Mubango jwa Nkatha Cietu ureteri ni Yetu Sacco. Yetu Sacco ni yejanaga utungata kiri a biashara gukurukira gukiria biashara, uguraniri bwa miunda na ngari, na kinya uthurania bwa mbeca nja gwaku na kiri biashara. Yetu Sacco, your success, our pride. Kwa miaka 24 ni mwekuru uria utwire nthigurune ingi, na eta na mbere kwithira akiona kithomo na kwambiria kwithira akirita ngugi. Ii nio nkatha yetu ntuku ya muthenya narua, mubangoni jwa Nkatha Cietu uria twithirite tucwanite nawe, aumite nthigurune ya Amerika na igitene iria nthigurune ya Kenya, no ni gwa kagita gaka ethira agicoka, na nkuruki ethira agigwikira inya kiri aana betu bari na banthaka babarathiritie cukuru, na mwankira nandi mwana atajukia course kana muciari ethira akimuthuganiria, we ni kaithuganirie kiria akwenda kwithira akithithia, ni maratasi anenkere aciari bawe, abera, "Kii nikio nkwenda ndene uturo bwakwa." Uu tungi ni Aida Kawira wa Gitonga. Karibu sana Aida, mubangoni jwa Nkatha Cietu. Marietwa jaku witagwa atia? Uni mbitagwa Aida Gitonga, na gwetu ni Igoji. Ndathomere primary school itagwa Geto. Giturene gitagwa Geto. Alafu ndeta boarding school itagwa Kianjeru, boarding in Chuka. Nkuma nao ndeta briefly, ndeta Muthambi Girls. Alafu ndauma Muthambi ndarikiria secondary Saint Mary's Igoji. Nkurikia Saint Mary's, uni ntakarire muno Kenya. Ndari very, I've always been very ambitious. Riu ni nendaga kumaumagara. Ndendaga kumagara nikenda menya uria nthiguru ingi ikari. Ikari. Uthiritie form four? Nkugeria form four immediately. Ku utathomera college nthiguru? Uni ntathomera college. In fact, nontu ni ndeti Kenya University, Kenyatta University, barua yakwa ya gwita university yejire ndi America. Nontu nkurikia urio ndakarire mbuga 8 months. Yeah. Ka wa apply kana wathithirie atia? No uthiritie form four ni muntu ungi wenu wari no, kana nate wetaitire? So, hau ndauga ndari very ambitious. Mpumite family where my parents are business people. So, nkurikia form four, ni ndakaritie biashara imwe ya my dad. Na ndio ni ndathomaga tugatheti. Na ntuku imwe nkithomaga ngatheti, ni ndonete advertisement ya cukuru ya outside the country. Na imwe yari London, nda apply iu, ndetwa, I think it was University of London. Alafu nda apply, in fact, ntera my parents, na ndetwa. Barua ya admission ikwija, nirio nderaga my mzee, ndamwira, "Uni ni ndetirwe university iri out of the country." Nirio arigaraga muno akauria, "Naumire wine, yes, nturene, yes, ugwitwa nthiguru ya uga apply, ukagita all the application process na utitwirite." So ndamwira, "Uni ka nkwenda kwenderea na kithomo giakwa, na ndingienda kujukia that opportunity ya kuthomera out of the country." So, nontu ni ari na, ethagirwa ina family friends, kana ma friends bawe bethagirwa bari America, a suggest, instead of going to London, mbite kiri acoe bare, mbite kiri acoe bawe America. Riu nio ndachenjirie. Riu antetheria through the friends, gucwa cukuru ingi nandi. Yeah. Riu twacwa cukuru America, I was accepted again. Riu tukinambiria process. I was accepted, I completed the whole process. Riu nkineta America. Riu process yaku ya gwita America, nukinyire America. Wawikwo ni aciari kana wetaikire atia? Uni ngukinya America, you know, I was as a teenager. Ndaumite form four. Yes, wina miaka ya 20 au, yes, utakinya kinya 20. Ndakinyite 20. So, ndari, so there was a lot of challenges. But one thing my parents bagitite, ni bamprepare. My dad ni ambirite, you know, you're going to a foreign, witite a foreign country, na ambira, "Ugu ugeta ukare dorms. Just in case of anything, ukona maisha ja kurema, no ucoke." So, So he had prepared me. Na ngwita ni ndakarire dorms for some time. So I was trying to adjust. Na cukuru America, gintu kimwe America bethagirwa baina kio ni bethagirwa baina international advisors. Riria bagu accept cukuru, ni bakunenkagira, ni bakuassignaga an advisor uria ugagutetheria gu transition from your own country to now America. So I had very good advisors, na ni bampere advice ya how to To cope life program myself, how to transition from here to there. Bambira what I need to do to be successful in a foreign country. So I was very lucky there. Na nandi waambirie kithomo, wetire ujukia course iriku? So, riu ndi cukuru, uni ndaiji always ndenda gukara in the healthcare field. Ndendete kuthomera mantu ja healthcare. Through that time, an international advisor ambira, in fact, it's a very good program nontu anywhere you go in the world, healthcare is needed. So I stayed in that line. I was able to finish my degrees in healthcare. And then I got a job. I was actually sponsored. My citizenship was sponsored by one of the healthcare systems there. Na weta na mbere kwithirwa ithoma, wajukirie igita ring'ana kwithirwa ukithoma na ukiona ngugi nthiguruni? Riu, uni ndajukirie a total of 9 years kurikia kuthomera nthiguru yome miaka 9. Yes, na uracoka miaka iu 9 nthiguru yenu? Yeah, riu, yeah, ni ndajukagia breaks, those 9 years, ndajukagia break, na ni ndacokaga here and there, not as much, but anytime ndaina ka break, ni ndacokaga. Wacoka ukerwa ukare na? Not really. Ni bendaga ncoka naria, nontu, I mean, there are better opportunities. Oh yeah, of course, there are better opportunities in, you know, in America. So, and na kairi ntari nkurikia, you know, my education, yeah, my education, my training. Riu nkurikia the 9 years, nkinagita my training, na I was lucky, nkinona ngugi. So I've been working ever since. Na igita riu withiritwe ukarite nthigurune iu na ukaraithiria uria kithomo gietu kithirite kari, ntige na ata wira na bangi baria bathiritie thaa ii form 4, iguru ria kithomo kia nthiguru iria na kithomo kia nthiguru yetu aja? You know, nowadays, gutikuo utithomera. There is a lot of online education. Bakethirwa the education ni more advanced in the outside countries, still, there's a lot of opportunities in Kenya. You can be anything you want, even studying in Kenya. Nontu ti muntu wonthe ukagwata opportunity ya gwita out of the country. So you work with what you have to make yourself better. Even just being here in Kenya, you know, you can be anything you want. You just have to put your mind into it. Na kiri rugendo ruru rwaku, igita riria wonire ngugi, wamenya ugucoka ku, kwira aciari baku, ukwona ngugi, ukwambiria ngugi. Tiji aciari baku na antu bangi baria buciaranirite nabo, bacukirie untu buu atia? Actually, my parents are very, very proud. They are very, very proud of me. Nontu ntabaringa nthi for one, and I always, ni ndaiji, you know, you have to support your family. Uni ntariganirua na aria ndaumire, na ni ndaiji ngacoka na aria ndaumire. So, abandi nau, ndutaga ngugi nkimenyaga at one day ngacoka Kenya na nseto. Ntiji kethira jojo waku nethirite aria igita riu, nontu baria nibo bauga bajukagia rugendo rwa gwita nthiguru ingi ruritu mono na gi gintu gikigeni. Ntiji bajukirie atia untu buu gwaku, kwithira ati mwana wa mwana wao naumarite nthiguru ino? Bonthe bari very proud. All my brothers, my sisters, my grandparents, bonthe, they are very, very proud of what I've done. And o gintu kionthe kiria ngitaga, ngitaga nkibaririkanaga, nontu ni bampere that kanya kau, opportunity. Yes, the opportunity, the encouragement, the push. They gave me the push to be who I am today. Rugendo rwaku ntuku ya mbere kwithira ukinyite nthiguru ngeni, Wathuta ndege ria mbere. Igita riu miaka 24, riu ni igita riraja mono riria kinya ti antu babaingi bari bakwambiria kumara. Riu, at that time, kwaina, kagita kau ni nkuririkana Kenya kwaina gintu gietagwa brain drain. Nontu kwaina so many young people baria baumaga Kenya bageta the outside country. So, nkutirimana na one of my parents bakumenyithania na one of the family members, ba introduce to the family members, baria bangitire welcoming. Kuu nibo bejire kunjukia airport. Airport. Riu nibo bambonagia, you know, at least wamenya tauni, na umenya njira cia gwita nau. Yeah. Na wareceive university. Yes. Na igitene ria enda nwithirite uri nthigurune kwa miaka 24. Tiji kethira ri nirio ita riaku ria mbere kwithirwa ucokete nthigurune ya Kenya na kwithirwa ucokete Meru, kana nwithagira wina touch na antu benu ba nja, kwi ngugi withirite wambiritie, kethira ina, kana nutetheretie aciari baku, ni gukiri ngugi iria ubatigite au, nontu kethira ti nduka iria mzee ari ayo, tika withira uria guo. Yeah. No, uni mpendete nthiguru yakwa sana, Kenya. Nincokangaga mono. In fact, ndari aja 3 months ago. Ndacoka, ndeta ndagitagita ngugi, ndacoka kairi. So, mbithagirwa ndi very connected na Kenya. So, ni mbiji almost mantu jaria jakwenderea, nontu ni mbithagirwa ndi na connection iu ya community, na ni nkwenda, ni mbithagirwa ngitethagiria the people in the community. Imbi withagira mono ukithithia nthigurune yetu ya Kenya? Ya Kenya? Mbithagirwa, I work very much with the church, kanisa getu. I've helped them a lot with the, bakethirwa baina karambi kana mujengo bakwenda kugita. Ta riu ni bakugita child care, itagwa atia? Nursery school kana, ni bagwaka nursery school, so I'm very much involved in that. Imbi ingi withirite, maybe uthithitie nthiguru? Taga donations, you know, sometimes we send donations from the US, tugatethia antu baria bati aana baria bati aciari, baria bati kujiumba. Ni mbithagirwa ngitethagiria aana bamwe baria batikumba kuria fees cukuru, nkabatetheria, ngatetheria aciari bao kuria school fees. Maybe urathugania kwambiria biashara nthigurune? Nthiguru ya Kenya? Naja? Ningitite kidogo kidogo, hapa na pale. Ukamithithagia atia? You know, the thing is, what I would tell people, especially women, ni aba kethirwa ni wandiki, utiandikwa forever. Kuri kagita gagakinya, ngugi iu irike. So, ni ubati kwithirwa wina gintu kingi kiria kikaumba gugutethia mucara jwaku jwathira. Uu ni ngeragia gwi kugita, ni ngitite some construction. Alafu kwina biashara ingi gwe ya nduka ngitite. Nduka ukamonita atia nduka, kana ni aciari baku bethagira betegera? No, nontu nduka ni ngugi ntuku, ntuku, ntuku. Yeah, I understand. It's actually, now with the technology, gutiguo turitira biashara. So, ukandika antu, as long as wina antu trustworthy, na antu bukwiganua nabo, guti gutirutira biashara. Mono nthigurune ya America. Ntiji mathaa jaku ja ngugi, wita ngugi mathaa jariku? Nontu naria mathaa jenu thaa ibu abo mami. Na batu muthenya, mathaa jenu tikajetanagia. Wita ngugi eku utuku, kana muthenya, kana wita ngugi mathaa jariku? America turitaga ngugi 24/7. Guti Monday, guti Sunday, guti thaa 8 cia rukiri, guti, twithagirwa turi on call 24/7. Riu turitaga ngugi any time of the day, any day of the week. Imbi, maybe uthithagia nau? Kana uti gintu Mbithagirwa ndi in the healthcare, mbithagirwa ndi in the healthcare field. Gutreat ajie. Kwi gintu kingi maybe wambiritie nau, kana utathugania kwambiria any project akui na ugwe? The same thing na Kenya. Ni mpambiritie aba ni biashara yakwa America because, nontu, because of the same thing. Aba kethirwa ni wandiki, mucara juu ntuku imwe jukathira. So, ni mbithagirwa ndi na wiru bwa kwithirwa ndi na a second set of income iria mpumba gwi support nayo in case of anything. Biashara ukambiria biashara nthigurune iria nandi withirite ukarite. Biashara umbi? It's also in the health, abayo ni ya healthcare. Ithagirwa iri mainly kudeal na cibitari na nurses na doctors. Oh, mantu ja uriti bwa ngugi. Ko ithagirwa iri ta riu uga contract na cibitari, bagakwira, ukabatumira, kethwa ni nurses, kethwa ni doctors, kethwa ni nursing assistant, riu ukarutithania ngugi, uwe ukethirwa ni employees baku. Lakini ni ta temporary, supplemental staffing. Ndene cibitari. Untu buu nandi aria withirite ukinyite kwa miaka 24, withirwa ugita ngugi nthigurune iria withirwa uthomite na nwithaa nthigurune ya Kenya. Tiye nata wira ekuru, niuntu mwenkera nandi numenyete ti uria wari riria wetite ria mbere. Nandi thaa ii nukurite nkuruki mathugani jaku, numenya uria ubatere kwithirwa ukithithia. Nata wira antu bangi ntuku ya narua, maybe baria bakwenda kwithirwa bagita nthigurune America, indi aciari batikubetikiria, igukira mantu jamaingi jajethirite jakiarua, ati antu ni betaa bakara kinya streetine, jikethira i mantu ibakara streetine. Uria ndingiuga, America, it's not easy. Of course, it's a land of opportunities, lakini kuri u wita ukagita uka lose track of your life. Kwou you have to be very careful, you have to, no mwanka withirwe wina some kind of guidance. Tani guidance yakwa yejire kuma kiri the international advisors. Bau ni bandu, they gave me the advice ya uria nkaumba gu transition. Alafu, antu baria ba, uni ndingira muntu uria ukwenda, number one, ndingira ekuru bathomithie aana bao, kana aciari bathomithie aana bao, nontu ukethirwa ntathomithirue, ntingithirwa ndi aria ndi narua. So that's one thing. Alafu, na baria baina challenges cia ta tuge, ta school fees, kana, you know, early pregnancy, that uni ndingi encourage, especially young women, to be very focused. Na even nobody, guti muntu utithagirwa ina some kind of failure, but don't let, uka let that failure stop you from moving on with life. Sometimes we use that failure to educate you to what you want to be in the future. Ntiji Kawira, ni opportunity iriku muntu omba kwithira akiuma nthigurune ya Kenya, akethira enacio itwanya turiku twa ngugi, maybe course iria muntu omba kwithira akithithia? Antu baria baingi gukwithira kwina into bibingi muntu aga apply, lakini akaga course iria ethirite etite kuthithia. Ntiji i course mbi, nontu ugwe nukarite miaka 24, ikuga akui utoro bwaku buria bunene, omba kwithira ino ukarite nkuruki ya kwithira uria. Riu, anything to do with healthcare, anywhere in the world, ni very, very marketable. So, na America, it's not any different. So, anything to do with nursing, medicine, iu ni programs very, very marketable in the US. In fact, ni bethagirwa baina programs cia kwija na aja Kenya, bakajukia nurses na doctors bakabareta naria because the shortage is so great. Cibitari cingei mono, kana ni ajie, kana imbi? Ni nyingi. Wina course ta ya nursing in America, utiagia ngugi at all. Or doctor. Utiagia ngugi, the need is so much. And the demand is so low. Riu ndingi encourage anybody who is thinking of going out of the country, especially kwija America, nursing is one of the biggest. And then, gwe anything to do with healthcare. Andi ugwe uthithire nursing, wari doctor. Andi thaa ii ugwe wijite Kenya wa daktari. Uni kana kithomo kiria gititania Kenya. Uni mbijite Kenya kunogoka. Kunogoka. Lakini na riu uthomerete ta nare uria, maybe utikwenda kwithirwa ugikara uturo bwaku na ukwenda kwithirwa ugita ngugi na nja. Kithomo no kithire gigitani? Kuma America kwija naja? Riu, I believe so. Nontu I'm not very sure of the system ya America, but what I, ya Kenya, kuma America kwija Kenya, Lakini ni mbiji from Kenya to America, ni bendaga ugita some exams, ukuruke, alafu bagite some training. Bakugitire some training to make sure uku adapt into their system. Maybe marii ja mbeca cia kwithirwa ukithomera na iri iguru mono kurukia aja? Iu it can depend ni course iriku ukuthomera. You know, it can depend. Na kairi ukeja naria wina, already wina degree ya nursing, to mwanka wambirie from scratch. You know, ukagita some exams, alafu the training, riu bakina ku transition. Versus wambiritie from scratch, riu you have to go for, you know, 2, 3, 4 years. Mbere ugwata nyamu iria riu, degree iu ya kwambiria ngugi iu. Na igitene ri ntiji kethira nwonete barua ya kwithira wi muntu nthiguru ya America kana bado uri o Mukenya? Tontu ingi. No, guti mpomba guta citizenship ya Kenya. Riu mbithagirwa ndi na dual, iria twitaga dual citizenship. Wamionire igita ririku? Riu ungitaga ngugi, ni ndoni, I was very lucky and I thank God, ni ndonire sponsorship from one of the hospitals. Bansponsor ndatwika citizen. Kwou mbithagirwa ndi na dual citizenship ya America na ya Kenya. Ti ntuku ya mbere ukwirwa application yaku igwitikirua, nontu buria bwithagira bwi untu bumwe, muntu ethagira wonthe akiririria kwithirwa ukirwa barua atere. Je, ntuku iria werirwe ati ainda barua yaku nionekete, ria jojo wijire kiri embassy? Yeah, barua ya gutuika citizen kana, yeah. Riu ni ndakenete. Actually, it was a big relief, nontu ndaiji, now I can function in both countries. Ngaita ngugi Kenya na ngaita ngugi America without having so much problems. So I was very excited, I was very thankful. Nate wira antu baria botona ntuku ya narua iguru ria ugwe uria Mwathani agukiritie, kuma wana bwaku wi mwana munini o mwari mwankira nandi wa mwekuru ugimarite, ukarite nthiguru ingi na uthomerete nthiguru ingi. Experience yaku kwithirwa wi nthiguru na Amerika na kwithirwa wi nthiguru na Kenya, nata wira antu iguru ria kuma aria tukarita ngugi nthiguru ingi, na twicoka uu withirite withithia? Guti gintu kia rahisi. Aba kethirwa ni nkinyite au nkinyite, uni ni ndai na thina ciakwa, you know, ni nthiguru, Amerika ni nthiguru imwe aba ugeeta ukajiithira uri homeless. Nontu nau tikabarimaga. Riu no mwanka Wagura into bionthe. Kila kitu ni Utina kitchen garden, uria tutu ja sukuma. Kila kitu ni kununua. So you have to work, and if you don't work, hautapata chakula, hautapata pahali pa kukaa. So you're constantly working. So if you lose that track, you can easily become lost. So I would also encourage people to just to not give up, you know. Even though you have the challenges, and guti muntu utethagirwa ena challenges in life, don't give up. Just seek some help, maybe from friends or family, baria baina, baumba gugukiria na gukua inya ya kuendelea. And niu ndagitire ndi America. Aba kethirwa family yakwa ni iri Kenya, na ndari America, I needed their support, their moral support. Na utikwenda ubera, na yes, kwina mathina jamaingi bakwireja. Bambira, kana bambire gwekara nau na mathina jaku, ukamenya uria ugaisort. Na ta withirite maybe nturene kwenu, ukiencourage na bangi bari, nontu mono nwithirite ukiringithia babaingi kwithirwa ukibatetheria gwita na mbere na kithomo. Nimbi mono wenda kwithirwa ukiona ati ana betu ni bakuthithia? Riu number one, ana betu ni babati, number one ni aciari. Aciari ba support ana bao. Na umenye uri muciari, guti gintu kingi umba kwa mwana waku isipokuwa kithomo. Nontu wina kithomo, guti muntu gutunya kithomo. Guti gutigita na kithomo. So, ni aciari betu ni bagerie kuthomithia ana bao. Na batikathomithie ana bao bakiugaga, "Uju ni mwari," kana, "Uju ni muthaka." Bang'anania na bonthe. Yes, ni bagananie. Ntuku ici ari ni, we are doing well. Turi ari, we are doing very well. Tunashindana. Ima, ima, ima. Uge bwaku bwa muthia, twithiria gipindi gietu ntuku ya muthenya jwa narua, generally, nontu bwa jaria withirite ukithithia na projects iria withirite winacio. Uni ndingiuga anybody can do anything they want, and they have to, you can be anything in life, you can be anybody in this world. Niko, you just have to work a bit harder. You have to be focused and you have to believe in yourself. And always we have to pray God. Because everything is a blessing from God. We are here today because we are blessed. So, work hard, be focused, know what you want to be, and then you work towards that. Thank you bwega niuntu bwa gutwonera kanya ntuku ya muthenya narua ki mubango jwetu, na kinya kwithira wijite gwa kagita kau gakai withirite winako, no gitikiria twithira tukeranire nawe. Yeah, thank you. Mubango jwa Nkatha Cietu ukureteri ni Yetu Sacco. Turi na agents betu baria bari guntu mwanya mwanya. Wenda kumenya nkuruki, ringa thimu namba 0724 114 444. Yetu Sacco, your success, our pride.